Godfrey Nyakahuma, rdc wa Kabale naagira ngu tenda ezirikugabirwa Kampala enyingi tizirikukora nk'oku abeebembezi omu byanga baakubaire nibenda. You give a project, a project is given to a district but you want the procurement to be taken from Kampala. And when your people come from Kampala, having been given projects, they don't want to be supervised by the district. Kwonka itwe omurimo gw'omuntu ori mu rubanda ninga ori Kabale ninga ori ha Sokwe nikugira ngu yareeba kugira ngu obuheereza burungi bwabaho, kontrakita ayombeka kurungi. Kwonka ahabw'okugira ngu tiwe tiwe wamuhaire kontrakiti, araara akujooga, arakureeba mbwenu atakukyengire nk'ekicuucu. Francis Kiwa, orikwebembera eby'amataka ahari Public Procurement and Disposal of Public Assets Authority, naagira ngu nikyenda abeebembezi bamanyisibwe aha nkora ya gavumenti n'oku erikutwaza ebintu kibabaasise okuhitsya egyo obuheereza omu bantu baabo. Naye disitulikiti bw'eba yeemulugunya ng'eraba nti nno gwe baawadde kontulakiti tasobodde kugikola ku mutendera oguliwo, disitulikiti eyo erina obuyinza okuwandikira PPDA Authority, ekitongole ekivunaanibwa okugoberera ku nsonga za contract implementation. We don't interfere, we intervene. And why do we intervene? Because of some of the technical people not doing their work. Aha kigaaniiro nikyo kimwe, abeebembezi bashomesiibwe engyenderwaho y'okugaba za tenda omu mirimo ya gavumenti. Gashakwa Job naamanya omuri Kabale.